Hello Sopite. Welcome back to my channel. Tuni hin Sopi James Kipgen a konin thilha thusim tahtah, Laiva Kapohna Mun kiti chu ana ngaikhom kit tau hite. Ka umnau hi KPI lang, Motbung sah lang khu ahin, insung genthei jeh chun Simtongbung molnoi langa khun lou kabol un, kumseh in lou soh hoa konin hiti chun kahung kivah jiuvin ahi. Mitin koi hile, lou bol ho hihen, lou bol lou ho hijongle, kumseh le akineppi jing u chu August lha khu ahi penin ahi. Ajeh chu August lha tengle mi jouse akineppiu Laiva toi, bamboo shoot apoh phat ahung hijin, hijeh chun mi jousen Laiva season tengle mitin in Laiva akipoh jin, mi konkhat chun in chendoh nan jong anei jiuvin ahi. Kei jong kumseh le hiti chun Laiva toi chu kapo jin. Hiche Laiva toi ho chu kajoh jin, sum holnan kanei jin ahi. Ahin kumseh le Laiva kapoh jing vangin kichatna thei imacha katoh kha hih laiyin ahi. Ahin kidang tah in ningkum August lha chun Laiva kum danga kapoh ngai bang chun hapta lhung keijin nikhat cha jong kinga louvin Laiva toi chu kapo jin ahile, nikhat hi nidang bangin kaloipa toh jingkah matah in kathou lhonin Laiva po ding chun kache lhon tan ahile, keini jong amun kaga lhung vah lheh lhonin mi koima behseh na lhung naipon. Keinin jong mun khat a hi nilhah lang pung 1 ho le kisuhto ding kakiti lhonin, kei jong nidanga kache jina mun chu kalut kit tan. Kaloipa jong mun dang khat a gahol din ache tan ahi. Hiti chun ken jong kabeng kakipoh in Laiva kahol pan tan ahile, nidang toh abang tapon, chuni chu Laiva toi ahah lheh jengin ahi. Hichun kei jong kalungdon manin, hiti chun Laiva lei chu kakum suhsuh tan ahile, phat chomkhat jou hin kagam hetlouna mun khat kaga lhung tan. Ken jong kagam het khah lou toh katin, lampi hol toh Laiva hol kakopin ahi. Hitia minute 10 tabang kahol jouvin, kaumna a kon gamla jep lou a chun Laiva toi kitung soso kamun, kei jong katha nom behseh in kaga lhai jel tan ahi. Amun kaga lhun le kagel sangin Laiva chu alen thin, atam lheh jengin ahi. Kei jong hiti chun Laiva chu kala pan tan ahile, chomlou kah in kasakhao adim tan. Kasakhao a Laiva ho chu mun khat in kasung lhan, kabeng toh kakoi khomin ahi. Hiti chun kasakhao kakipoh in Laiva don ho chu aban in kala peh tan ahi. Hitia chu ol ol a kache phei phei a, kalah phei peh peh le phat chomkhat jouvin mun khat kaga lhun le mu ahung thimin, hui ahung kinung tan ahile, ahung dap jin jen in, kei jong katoh ban chu katong jomin ahile, kaumna a kon gamla thim tah a mi khat hailel thim tah in ahung hai tan ahile, kei chun midang khat jong um hinte katin, kaga tuhsah in ahile, athip chet kit tan ahi. Ken jong donse louvin Laiva kahol pan tan ahile, mun khat in mi khat lhase thim tah in ahung kagin kaja kit tan. Ken jong mi kagin kahin jah phat chun kalu apom teh phan, kahung kicha thim tan. Hichun ken jong apet pet in amun chu dalhah jing ding kati le, Laiva toi ho chu atam toh ahoi thei jeh chun pamai kasan kaumden kit tan ahi. Hiti chun ken jong kagotoi hol ban chu kahol jom kit in ahile, minute 2 ho tabang jouvin mi khat o alen alen jeng khat gamla a thong jeju a ahung pengin, abang khat le akap jin, abang khat le aphun jin, hiti chun aphun ji chu athusei kangai in ahile, ipi asei ham jong akihe thei pon ahi. Kei jong kakicha lheh tan, amun ol ol in kahin dalhan, kahung lang chu kahin jon tan ahi. Hiti chun ol ol in kahung tou touvin ahile, kanunga mi khat in eihin jui dan in kahen. Kei jong kaga kinung hei le, mi khat amel jong kihe thei lou, alu jong keh khat lang umlou khat hin kanunga chun ahung ding tan ahile, kakicha behseh in apen toh aka katho jing tan, kapot jong don louvin kamo jam tan ahi. Ahin, Hitia kicha tah a gangchal a kahung jam vang chun kakalse chu achal thei tapon. Kei jong kakinunghei le kanung chun thilha numei asam jong tol aphan, amai chu kangset dangset, tol jong chon kha louvin aumin, kanung chun alamin einuisat in noise tah in eive jin ahi. Hichun kei jong kakicha behseh in ama lang chu ve talouvin kamoh pen in kahung jam tan ahile, kamai lang chun thinggo mei kihal kou khat ahung len chu kamun. Kei jong tola ka-op le kanunga thilhanu umna kom chun achun. Mei ama kon chun mei ahung kou tan ahile, thilhanu chu amang tan ahi. Hichun ken jong kamasang lang chu kaga vet le upa khat ana dingin ama kom chun kadal jing tan ahile, amapa chun, "Boi, ipi nati a nachuti pen ham?" antin. Ken jong thil umdan chu kasei tan ahile, amapa jong alungdong lheh jengin, hichun, "Iti hilanga phatseh a kiche jinga, imacha bon katoh kha hih ven e," tin lungdong tah in aum tan ahi. Keini jong kalaiva hon chu kabengin kaheng lhonin ahile, poh khamset ahitan. Ken jong kahin kipoh in kahung tou lhon tan ahi. Chomkhat kahung tou lhonin ahile, kalal lhon val jeh chun mun jang khat in kakinga lhon tan. Aman jong apoh kisep in kakichol lhon tan ahile, hui hat tah in ahung nungin, kanung hon a chun pasal khat alu kimu lou khat, alola pat a bou anoi lang kimu khat, keini kom lang ahin jot chu kamu lhon tan ahi. Chuphat in upa pu jong chun ahoupin, "Ipi suhkhel kanei lhon a, ipi dinga hibang se a hi neisuh genthei lhon ham?" atin ahile, lubeipa chun alu umlou vangin ahung nuijin, abang khat le laiva ho chu ahin jep poh lah lah jin, keini kichatna thei ding chun aum tan ahile, upa pu jong chun, "Ipi bol jongle chun keini hi kicha lhon ponge, nang kicha ding gunset in kithing thing lhon ponge," atin ahile, thilhapu chu hapen in apengin amang tan ahi. Hitia thilha chu aman phat in mithi sanam ngeimo tah khat ahung nam tan ahile, lohso um lheh jengin, keini jong akin kin in amun chu kadalhon tan ahi. Hichun keini jong hitia kahung tou tou lhon le keng lam lampi kahin pha lhon tan. Hichun kapung kavet le pung 1 ho vel lhing tan. Ken jong upa pu koma chun kaloipa toh hilai muna hi kakinga tou lhon ding chu kasei tan ahile, aman jong, "Achutile ken jong kaloi ho kanga ding ahi, ngah khom nai hite," atin, kalal lhon behseh jeh chun kakichol lhon tan ahi. Pung makhai tabang kakichol lhon le kaloipa jong ahung lhung tan. Upa pu loi ho jong ahung lhung gam tauvin, keini jong kathilto lhon chu kasei lhon tan ahile, amaho jong alungdong lheh un ahi. Hitichun kakichol un, kakihoulim un, chomkhat jouvin keiho jong in lam kahung kile tauvin ahi. Hiche nia kathilto chu vangphatpin nidangin kavelto tapon. Chubana hitobang jong chu aum kha tapon ahi. Khonung sanga kakhomiteu milui hon ahin sei dungjuiyun, masang khangin hilai muna chun gamleng khat hi ana gammang danin, lhakhat jou lama hilai muna chu athisa mudoh a ana um ahi. Hichepa lhagao chu hilai muna chu lang ji ahi eitipeh un ahi. Hello sopite, thusim hichan hin nachai tau hitin, hiche thusim hin chun sopi James Kipgen chunga kipa thu sangtah kahin phonge. Aban lang le Nam Khankho kiti James Kipgen mama a kona thusim ihin ngaikhom kit diu ahijeh in, like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing uvite.